Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijjar din zibá ibá óilde Januari 3 tarík. Tóile Januari 3 tarík hoódde ibá Rohingya National Day. Rohingya ókkolólla bóli Rohingyar dase National Day, Rohingyar zatiyo din. Rohingya ókkolór dase Januari 3 taríkore Rohingya ókkolóttu dase Rohingyar ekkán yadgari hísafe, National Day hísafe, Rohingyattu zettót mazé dec no bone, tóile dec zodi bonileyó, Rohingya ókkolór zodi koumi zodi azadi aiccé dé óileyó, Rohingya ókkolór zodi hukuk, right, ziín niki basic right ókkol asé, iín wafes aiccé dé óileyó, Mog ókkole din bana, keceng, Bormar mazé zetukkún zat ókkol asé, beggúnor dase ek ek koumor ek ek zat ókkolór dase yadgari hísafe tarár Independence Day hísafe dase bana. Tóile endilla Rohingyar dase activist ókkol, Rohingyar ziín niki academy ókkol asé, tarár ze analysis goróiya ókkolór dase, tarár ze ekkán idea loiyóre, ar Rohingyar ze tará politician ókkol asé, nangeye party ókkol asé, tarár dase hotá loiyóre, Rohingya ókkolór dase faisala goijjé dé ki bóli hoilé, Januari 3 taríkore ze honó bosór Januari 3 tarík hoódde ibá Rohingya ókkolólla bóli uggúa Rohingyar National Day, Rohingya ókkolóttu endilla dase rora culture, Rohingya ókkolór dase ziín niki oinno oinno zator dóil Rohingya ókkole yó nizor dase koumi tarana foittó, koumi azadir gan gaitó, koumor dase hosuar fintó, Rohingya ókkolór dase culture, tóile Rohingya ókkolór dase hár kessú elóm óite cúru gorí beggún asé. Tóile endilla Januari 3 tarík hoódde ibáre Rohingyar dase uggúa National Day hísafe, Independence Day hísafe Rohingya ókkolóttu yíanoré hámaka yadgari raká foribó, yíanoré dase monot raká foribó. Tóile kemot asó, ze honó mikká asó, tóile onorá Twitter, endilla Facebook page, ar internationally focus goró, Januari 3 tarík hoódde ibá Rohingya ókkolór din. Tóile Rohingya ókkolóttu uggúa endilla National Day yó accíl, yíanoré Independence Day yó accíl, yíanoré duniyaiye yíano zani fare fon. Tóile yíanoré onoráttu dase focus gorí di fara foribó. Ze honó media aiccé, Januari 3 tarík hoódde ibá Rohingyar National Day yíanoré taráre focus gorí buzái di fara foribó. Tóile yían hoitó mone hoór. Tóile Rohingyar National Day ibá óilde Rohingya ókkolóttu nizottú koumi ekkán din hísafe nizottú focus gorí diyóre, mani Borma koum, duniyar ar oinno oinno koume dase Rohingya ókkolór dinoré tará zani fare fon yían añáráttu hámaka hoói di faron sa. Tóile arekkán sis onoráre aññí clear gorí dahái di. Tóile zettót mazé dec azadi óiye, Borma dase British-or tó azadi loiye, tóile hár ek ek koume, hár ek ek zate nizor nizor dase azadi, koumi azadi dinoré dase loi félaiye. Tóile ehón 1947, 1948, zettót mazé Borma azadi óiye, tóile hár ek ek koume, ek ek zate nizor nizor koumi dinoré loi félaiye. Lekin Rohingya ókkole yar bade yó dinoré Rohingyaye loi no fare. Yadgari din, nizor dase independence, ami ótanore dase loi no fare. Tóile yar bade zaiyóre Rohingya ókkole zettót mazé nizor dase radio program goijjé endilla, Rohingya ókkole zettót mazé azadir dase, oinno kiyór dóilla de azadi culture ore dase ekkán ekkán focus goijjé. Tóile din endilla dase time ore fix goríyore Rohingyar dase ze nengeye party, nengere goróiya ókkol ar politician ókkolor torfóttu, ar Rohingyar dase academia buddhijibi asé de tarar torfóttu, tóile 67 baror dase Amyotane dase Anniversary of the Rohingya National Day, tóile íba dase 67 baror dase Amyotane de yíanore tara dase confirm goijjé. Tóile íta ei hísafe íba 67 baror Amyotane. Tóile añára yó uggúa de asé, nizor de asé mutiny asé de, nizor independence day asé de, ar nizor culture, nizor language, nizor de asé zuban, nizor de asé matri zuban, ziba mother language asé. Tóile Rohingya zuban, Rohingya language, ar Rohingyar culture loiyóre duniyar muúntu fura world or mazé 6000 ottún aró bec de asé koum ókkol asé de endilla zator bútore de tolla, ar internationally yó añáráre recognize gorí loi de tolla buli, mani loi de tolla buli, añáráttu sisinore amolot raká foribó. 3 June hoódde ibáre, 3 January ziba asé, January 3 tarík, ibá Rohingya mutiny ar Rohingya Independence Day, tóile ibá añáráttu, tóile Rohingya din keéngorí banaóran hoódde óile, zetará kissú sual ókkol foida goríbo. Sual hísabe onora Rohingyarttu kitab ókkol leká giyé, Rohingyar de asé ze tariki history ókkol leká giyé, beggúnor mazé January 3 taríkore Rohingya mutiny buli hoiyóre, tará de asé beggúne lokob goijjé. Tóile hísabe añára aijjattu 10-15 bosór age lotiyóre Rohingya mutiny hoódde January 3 tarík ibáre de asé, añára nizerá yó de asé ibáre añára focus gorí duniyare deháiyi. Tóile añára internationally añáráttu nizor de asé mutiny asé de yíanoré yó añára de asé taráre hoi dehá foribó. Tóile ere bútore bout ki hoibó, hóde azadi din bana, tóile yían gom no, bade de asé bout dhoilla hotá ókkol. Tóile Rohingya koum zanibálla kucíc goijjó. Oinno kiyór azadi dinor mazé Rohingya foijjonto cámil óiyore de asé, gari házai de asé, mukót rong lagai, yá lagaiyóre duñredde, tarár uore age focus goijjó, yar baade zaiyóre Rohingya koumor uore aiccó. Rohingyattu azadir din asé, National Day asé, Independence Day asé, January 3 tarík, ibáre añára Rohingyaye añára accept goijjí, añárar zetukkún duniyar mazé organization ókkol asé, Rohingyalla ham gorédde beggúne, de asé January 3 taríkore de asé yadgari din hísabe, de asé tará goré, tará de asé endilla program ókkol goré, endilla duar mahfil ókkol goré, zaga zaga. Tóile refugee camp or báiyain asé de, tuáñrattu yó de asé din ibáre yadgari hísabe tuáñrattu raká foribó, yían tuáñrar demagot raká foribó. Toi ehón ziyánor uore discuss goríyum, yían de asé decór bútoror mamala. Tóile añárar Mongdu, Butidong, Rasidong, Sittwe zaga ókkol iínor mazé beci town ókkolor mazé bút no. Tóile e edda Bormar military loi maramari ónor zoriya ar de asé Allar hókum accíl Rohingya ókkolore bútottú mahrum gorí felonor zoriya, tóile ar Rohingyar MP candidate ókkolore bútot tíyai donor donor zoriya, tóile bút de asé no ó. Tóile ehón recently zaga iínor mazé endilla hodin óiccoromu farar de asé, farar de asé zimmadar ókkol, Musolman zimmadar, ar de asé Mog zimmadar. Tóile tará fara fara zaiyóre nize nize de asé farar raiyemu óiccoromu ókkol bonibólla, farar de asé dhoóñr manúic bonibólla. Tóile public ókkolore blame gorédde endilla information ókkol aiyér. Tóile Cengere partyr, military partyr hémayotor mazé Rohingyar murubbi ókkol, Rohingyar óiccoromu ókkol, Rohingyar farar de asé ukkata ókkol, ar Mog ukkata ókkol, Mogor de asé hémayotolla fara fara zaiyóre campaign gorédde endilla report ókkol faa zar. Tóile yíanolla hoó zadde ze tará Musolman óiccoromu ókkol asó, tuáñra mustakbalore bafo. Tuáñra ehón ziba fura Rohingyattu soler ibá enkelab, ibá lamba thaim foijjonto añára de asé zulumor bordac gorí aiyédde manúic. Tóile aijja decór baáre miliyon miliyon manúic de asé rasta beça. Thaim ibár mazé tuáñra zodi nizor de asé forisot do, nizor zati namore de asé Rohingyattu lari Bangali banaibálla, Ar céngere party ódde NLD r dase hemayotor mazé zodde óile, tóile yián tuáñra golot báfana, golot sóc diyóre koumor bútore blame gorattún aró nizottú zodi dhoóñr manúic gorí forana madde óile, tóile meçi diyóre kursi ekkán banai usol gorí, noóile angasor mazé banai, éçe boiyóre, dhoóñr kursit boiyóre, dhoóñr manúic gorí dahó, lekin mozlum koum zetará right olla, hók olla loredde manúic, tarár bútore aiyóre propaganda sárai taráre NVC ódde Bangali banaiyóre tuáñrattú dhoóñr manúic banana foribó, dhoóñr manúic tuáñrare honó halotor mazé mani noloibó. Rohingya musolman buzurg koum, tará cánti fosón goré de koum, Rohingya koum añárar koum, añárar zat cánti fosón gorí de koum. Tóile koumor bútore aiyóre propaganda no sáraiyó, lekin añárattú eddúr information asé de, honó elakar honó ukkata, honó tuáre mu, honó ókcore mu, tóile tuáñra hotúnot hon zagat zai meeting ókkol gorór, maincór loiyóre hondilla, maincór bútore hendilla propaganda ókkol sáror, nize dase chairman loibolla, nize ukkata bonibolla, koumor namore bodolai felaibolla soódde manúic iíne, tuáñra beci húciyar. Koumor adalot, koumi adalotot uiththé de óile koume tuáñrare honó halotot maf no goríbo. Añára Rohingya zat, añára Rohingya koum, tuáñra yián ká hoi no faro? Rohingya hísafe tuáñra dase añárare Rohingya hísafe mani lo, abas yián ká di no faro? Tuáñra military ódde céngerer dase, tarár hemayotor mazé koumor bútore aiyóre propaganda sárodde koumore, obuz koumore dase, golot buzáiyóre dase, Rohingyattú Bangali loi zaibolla soódde manúic ókkol. Tóile Arakan Army release mani Arakan Army ye eri diye en hoódde. Four detained mani sair zon dóri loi zai golai zille endilla, ALP member mani Arakan Liberation Party r dase member ókkol. Tóile ki hoiye, four member of the Arakan Liberation Party, ALP, who were detained by the Arakan Army have been released en hoiye. Tóile ítarar bútore Khaing Soe Mura hoódde íte captain accíl ALP r, íte ódde só. Tóile sair zonore eri diye, iínore 2020r May macor mazé dóri loi gilgói en hoiye. Tóile tarare ítarare eri diye en hoódde eriya. ALP member Khin Maung Khin Win, and dase Khin Maung Lwin. Tóile ítara óilde Yabashe Village mani Pokto Township ot dóijjil de. Tóile ítarare dóijjil de May 23 tarikor mazé. Tóile 31 May mazé dase ALP r ítara dase statement loiyóre tara dase hoilo, ALP r manúic dóri loi giyé buli. Tóile ehón zetarare dóri loi giyé, ítarare eri diye sair zon. Tóile yar age golotor sáte ezzon tarar manúic mori giyé de asé en hoór ALP, Arakan Liberation Party. Tóile ehón ítara hoódde ki añárar dase golot fonor zoriya loi giyé de Arakan Army ye, tóile añárare tarare, tara eri di félaiye, tóile añárattú golot fail de endilla óibo, tóile taralla añára honó kanuni action loibolla añára honó toiyar nái. Añára bolke tarár loiyóre miliyóre ham goríbolla toiyar. ALP mani Arakan Liberation Party, ibá óilde Mogor sobse furana party, tara Revolution Party. Tóile ehón iye tara positive dahár, Aung San Suu Kyi foijjonto ALP, Arakan Army r dase support or mazé aiccé de dahá giyé. Tóile hísafe Arakan Army loiyóre, Bormar ehón military loiyóre tara peace dialogue gorónor zoriya crossfire lorai tiya gorai félaiye. Tóile cántir bosór, tóile Aung San Suu Kyi r mukóttu aiccé. Aung San Suu Kyi ye hoódde ki, tóile añára ehón lorai tiya gorai muúmikka, tóile zibá añára government ehón bandiyum, ibár loiyóre 5 bosór bála gorí añára solai zai fariyum, en hoiyóre Aung San Suu Kyi r mukóttu hoiyé de asé. Tóile hísafe Borma koum, Mog koum, tara dase ehón, tara dase miliyóre, tara dase ham gorér, tóile tara target Rohingya koum hótom gorí felon beggúnor. Tóile halot endilla dahá zar.